iniciando esta. Cada uno de ustedes se elige tanto este evento musical que la verdad nosotros le pedíamos a Dios que la gente del árbol, sí señor, no olvidara nuestra vez nuestro dinero. Y hoy venimos a darles una probadita del Distrito Federal, pero hoy quiero que me hagan el favor de levantar las dos manos, por favor, las dos manos arriba todos. Le vamos a dar un aplauso fuerte aquí a la Virgencita de Guadalupe y a todos los señores. ¿Por qué? Por habernos dado un día más de vida. Aplauso fuerte ese Señor. Y aquel que no aplauda es porque no está feliz de estar arriba. Aplauso fuerte ese Señor. Y bueno, hoy tenemos, no puede habernos unido, sí Señor, si los kilos de mayo. Hoy estamos celebrando, sí Señor, 27 años de Club Yemayá. Aplauso fuerte para ellos. Se trajeron su cultura, sí Señor, desde el Distrito Federal. Y mira qué bonito lo han hecho que hoy, en esta ocasión, están celebrando en esta noche tan especial. Así es que vamos a arrancarnos, esperando que nuestra presentación sea del completo agrado de toda la banda del Distrito Federal. Que griten la banda del Distrito Federal. El tema se llama, yo quiero dedicar este número para aquellos que traen a sus novias, sus esposas, sí señor, que la están abrazando. Ahorita que se vayan a llevar esas rodillas y la van a cantar. Ejemplo, si se llama la chilaca, ahí viene la chilaca, qué linda está. Si se llama Pati, ahí viene la Pati, qué linda está, qué linda está. Escucha sabor, el tema nos dice, chile, limón y vinagre, chile, limón y vinagre. Aquel chilango que traiga vieja y no baile, mejor que se vaya a chingar. Vamos a bailar esa noche. Ahí viene. Sube la cabeza. Ahí viene. Hasta para la organización de hoy, tengo haciendo el libro de pueblo, los amigos de otro lado. ¡Qué linda está! Bendición de los Matamoros, San José y su hermosa, y de Lurina, y sus palabras en la reforma, que la tengo la ¿cómo se llama? La banda que viene desde
Liliana, y la chilana. Vamos a bailar esta noche. Dios me da las gracias por cuidarme. Ay, así de por nuestro padre. Aquí está, ahí. La vida por regalarme. Mi amor. Para dedicar toda hasta extinguir vanidad. Para Lucas Santón, rey del amor, creo que mañana. Mi hermana Yolanda González, y el niño condor. Para Freddy González, ay, ay, ay. Y yo vivo soltero. Vámonos a bailar esta noche con ustedes. El gigante de los sonidos del México. Para todo el mundo. Orgullosamente del Distrito Federal. Luces de colores, luces inteligentes. Callejeros y famosos patanes. Hay colores de Churrina, Puebla. Para el sobrino Rodrigo. Pero su casero Juan Mendoza. Oye la marca Miranda Cáceres. El otro. Otra banda que viene desde el norte. Los Ángeles de Estado 5 de mayo. Amigos de Mediano, tenemos más que viene desde el Tennessee. Esta noche para la parejita, para PNC Capital, para la nuestra iglesia. Ahí está para el campeón, y que tomaba cuenta, ¿no? Para la familia Duarte y la señora Duarte. Ay, ay, ay. Qué bien está. Hasta técnicos y sin palabras en la reforma. Rompiendo fronteras. La cámara, Chachanaco, Vaquero. René y Aquiles. El amor de mi discurso. Ella llegó para mí a la escuela DJ. Aquí en el de noche a los niños. Acá WhatsApp. Los 5. Para la famosísima iglesia. Para finalizar toda la rueda, no sumario para la veremos lo que vemos. Esta misma mañana, para el niño mundo. Mañana es el ciclista. Se consigue todo mundo. Vamos a bailar. Ay,
amigos del hermano, a decirles a todos ustedes gracias por apoyar el movimiento sonidero. Sí, señor, nada de esto podría ser posible sin la ayuda de todos ustedes. Sin la ayuda también de todos los guerreros que hoy se portaron como guerreros, comandados por mi hijo Julio César. Sí, señor, el ingeniero de iluminación ahí sabe, en cabina, sí, señor, un saludo, la verdad, me siento orgulloso de ser su padre, sí, señor. Mira nada más que hermoso, mira. Esta canción se la voy a dedicar para quién, para todos esos malditos pecadores, que levanten la mano los malditos pecadores. Sí, señor, hoy que a diario los pecados sigan, no robarás, no me lo pisotea, no desearás la mujer de tu prójimo, y no mames, es lo primero que haces, sí, señor, y no se diga de las viejas. La neta debería de hacer eso. No desearás el calor de tu prójima, sí, señor, porque también se las gastas, sí, señor, pecadoras y perderas. Pero ¿sabe qué? Yo tengo la solución. ¿Sabe quién es la solución? Que se abra la rueda. Esta noche ha llegado nuestra salvación. Club de baile, haga lo suyo. Hoy, esta noche. Así sabroso, ya llegó la salvación. Osvaldo, ya llegó la salvación. Club de baile. ¡Súbele, pareja! Se llama Cristo es nuestro Redentor. Y los inseparables en la reforma. Y mis mujeres de vagabundos mueven la columna. La tengo la nueva por despacho. Seguidor de sonido, no de la amigo Luciano. Cristina Sánchez, Hugo Sánchez. Y Luis Mayor se lo para Isel Presidente. Y ahora con sonido.